Дзӕуджыхъӕуы дыккаг аз цӕуы конкурсон ӕркаст программӕ «Земский учитель»-мӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзаутӕ куысты ныллӕудзысты хъӕуты. Иутӕ уырыссаг ӕвзаг дӕтдзысты, иннӕтӕ фӕсарӕйнаг, чидӕртӕ та математикӕ, физикӕ ӕмӕ хими. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзӕн сӕрмагонд къамис. Ахуыргӕнджыты фӕлварӕнты тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Уымӕн ныхасы бар Фатимӕ, де зӕр хорз. Де зӕр хорз, Феликс, раст зӕгъыс, ныртӕккӕ ахуыргӕнджытӕн цӕуы сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрӕггӕнӕн фӕлварӕнтӕ. Хуыздӕртӕ ацӕудзысты кусынмӕ хъӕутӕм. Афтӕмӕй федералон программӕйы фӕлгӕты районты ӕмӕ хъӕуты скъолаты фылдӕр кӕны ахуыргӕнджыты нымӕц. Конкурсы бацархайыны фадат ис куыд фӕстаг курсы студенттӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Сӕ иу Дарья Ночкина. Ӕрыгон специалист цӕттӕ у хъӕуккаг скъоладзаутӕн англисаг ӕвзаг амонынмӕ. Первый этап конкурса. Конкурсы фыццаг къӕпхӕны бацахстон фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕ дарын, ӕнтыстджынӕй кӕй ацӕудзынӕн ацы къӕпхӕн дӕр. Программӕмӕ куы бахауон, уӕд ме хцайы фӕрӕзтӕй балхӕндзынӕн англисаг ӕвзаджы кабинетмӕ хъӕугӕ техникӕ. Ацы аз конкурсы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 43 адӕймаджы. Фиддон райсын ӕмӕ куысты ныллӕууыны фадат ис 15 ахуыргӕнӕгӕн. Алчидӕр сӕ райсдзӕн милуан сомы. Цард афтӕ рауайы, ӕмӕ адӕймаг куы фӕвӕййы йӕ ахуырмӕ рауагъдонтӕ, мӕнӕ нӕ университеты рауагъдонтӕ, то не ссарынц куыст, сӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуа, ахӕм. Ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ мӕнӕ йӕ чи рхъуыды кодта, уый тынг хорз хабар бакодта, уымӕн ӕмӕ абон мах ӕркӕсдзыстӕм, ӕмӕ хуыздӕр сӕ чи у, ацы фӕлварӕнты, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъдзыстӕм, цӕмӕй ацӕуой ӕмӕ Ирыстоны скъолаты ахуыргондтӕ ӕмӕ кусгӕ кӕной, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной. Учитель Цӕгат Ирыстоны хӕст кӕнын райдыдтой ивгъуыд аз. Йӕ фӕлгӕты районты скъолатӕм кусынмӕ ацыдысты 16 ахуыргӕнӕджы. Программӕйы сӕйраг домӕнтӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй бакусын хъӕуы фондз азы. Хъӕуты скъолаты фылдӕр нӕ фаг кӕны физикӕ, хими, математикӕ, фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ныртӕккӕ мӕ цӕсты дардтон ӕмӕ куыддӕр мӕм вазыгджын фӕкаст ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕндтӕ фаг нӕ кӕнынц нӕ районты скъолаты, нӕ хъӕуты скъолаты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мах ацы хъуыддаг афтӕ сывӕрӕм, сывӕллон кӕм нӕ райгуыра, хъӕу уа, сахар уа, хъуамӕ уыцы бартӕм уа ӕмӕ ахуыр кӕна, ахуыр кӕна мӕнӕ абоны бон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ. Конкурсы ӕвзарӕн Конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты дыккӕгӕм июлы. Программӕ «Земский учитель» ӕххуысӕй ног ахуыры аз педагогтӕ кусын райдайдзысты сӕ ног куысты бынӕтты. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы ахуырады ӕмвӕзад дӕр бӕрзонддӕр кӕндзӕн.